Dzień mamulki. Moju snadno się u nas festelnie fajruje. Chociaż jest ino jeden taki dzień, bez którego wysokie nasze życie byłoby blank bez cweku. Nie idzie mi samo o 1 maja albo 3 maja, ozwajzi się o najszykowniejszy mojowy dzień, o Dzień Matki. Kiedy to naisto każdy z nas musi o swojej mocy albo deczko starszejszej mamulce boczyć, kiedy każdy bali taki stary preg jak ja, musiałby hned ci po klęczącku te mamulkowe zbakane ręce, te gości od prania ształchnione i bez reumatyka powykrącane kusikować. Przeca w to, jak nie nasza mamulka, sknaplili nam glace i naumieli do porządku żykać aniele, Boże stróżu mój, albo Ojcze nasz. W to tyrą tyś we nocy po doktora, kie chyciła ci nos dla ksyra pochabniętych ze kamratami we zegródkach sztachlokach. W to tyś o szaroku we połednie i na odwieczerz rychtował jodło, hobejno zupa ze papioka, albo ze pokrzywy. Chociaż i ta mamulka nie rozchlastła bez żyć kopyściów, bo jakąś chlapą, mokrą hadrą, to przeca ino skuli tego, i że nam fest pszoła i chciała, co by na ludzi wyleźli. I nie było żadnego jeszcze rzecznika praw dziecka, który nie dozwoli, co by człowiek, ojciec albo mamulka na swojego bajtla krzywo kuknął, bo to ci jest przemoc w rodzinie. Ja ze moim bracikiem byliśmy naisto wioseckimi gizdami i jak my już tak do ostatka dopolili naszym wyrobianiem mamulce, to nieraz zaś się zapomniała i praskła bez żytiem, co potyż tam pod ręką miała. I do dzisiaj mamy to bez srogi z ocy. Łostą nam mores respekt dla nich, a to wszystko dozwolo nam wyjść na ludzi i też dla inszych mieć mocka respekt. No ja, ale godo się. Chociaż ino rozwy roku święto matki i każdy dzień trzeba kwiatki. I te roski 26 maja wszystkie dziecka i te blank maluśkie i te sroksze, no i te wszystkie stare chopiska i babska będą, co tam będą, muszą składać swoim mamulkom kwiatki, dawać jakieś tam gieszynki. Wiecie, mało w to dzisiaj boczy i że pierwszy raz we Polsce fajrowali te święto w 1926 roku we Krakowie. Chociaż historia święto Matki sięga jeszcze czasów starożytnych, fajrowali te święto mianowane w jesiennym świętym Matki Natury, tam we starożytnej Grecji, kiedy to składali hołd Rei, babeczce Boga Kronosa, która była mamulką wszechświata i wszystkich tamecznych bogów. W Rzymie już zaś ci fajrowali święto boginki Cybele, też mieli ją mamulką bogów, a było to bez maćka między 15 a 18 maja. Kasi kole 1600 roku w Anglii pojawiła się tradycja fajrowano maminej niedzieli. W ten dzień, a było to we 4. niedziela Srogiego Postu, oddawali ludzie cześć swoim mamulkom, składali winszowani i też dawali roztomajte maluśkie gyszynki. Godało się w ten czas, co to była niedziela u mamulki, Mothering Sunday, i był ci to frajny dzień od roboty, dzień, w którym majorentne i robiące już dziecka wracali do domu swoich ojców i zesia przynosili gieszynki dla mamulek. Było ci to skuplowane z tymi, że mocka hudobnych anglickich chłopów i dziochów bedinowało kaś w domach zabranych Englanderów. I skuli tego, co za robotą trzeba było wtedy wandrować nieraz spór daleko, zaobyć była to robota każdydniowo do kupy ze sobotami i niedzieloma, służba żyła w chałupach swoich chlebodawców. Bez tuż też nie mogła dać se zwolo na to, co by często nawiedzać swoich ojców. Ino weta razinku mamulkowo niedziela dostawali te istne jeden frajny dzień, co by poradzili odwiedzić ojcowy dom i strowić pora godzin ze familią. Takim symbolem tego fajeru było ciasto, mianowane mamulcynym kołocym, które bez ocy dla swoich mamulek piekli i przywozili do dom celi. Czasem jeszcze wspomnieć, że w Ameryce w 1858 roku jedna rektorka, Anna Reeves Jervis, oznajmiła dni mamulkowej roboty, Mother Work Days.
a już od 1872 roku Julia Ward Howe reklamirowała Dzień Matek dla pokoju, Mother Day for Peace. W 1905 roku inszo Anna Jeffries, dcera tej pierwszej Anny, wyringowała ustanowienie już rychtycznego Dnia Matki Mother Day, który od 1914 roku był już fajnym dnioszkiem, świętym narodowym jaja w Ameryce, który trafił w drugą niedziela moja. Rozstamajte to ci jest na całym świecie, ale chyba nie ma takiej dziedziny, kaj by się tego święta nie fajrowało. W Niemcach też to jest ta druga niedziela moja. W dawniejszej Jugosławii, teraz we wszystkich krajach, na jakie się ta Jugosławia rozpierskła, krom Słowenii, fajrują ten dzień 8 marca, a we Szpanielsku i u Madziarów jest to pierwsza niedziela moja. U Żabojadów pierwsza niedziela czerwienia, nie skorzej fajrują Dzień Mamulki, bo we druga niedziela w Egipcie, 21 marca, no i nie skorzej już zaś fajrują ruskie, bo dopiero w ostatnią niedziela listopada. No ale jeśli sam uno zawdy we moje te jedyne święto, o którym nie idzie przepomnieć, jeśli to ten Dzień Matki, Dzień Mamulki, Mamuśki, Mamecki i jak tam kto jest, będzie to inaczej mianowo. W ten dzień naisto prawdu trzeba chociaż wybrymzować, haltnąć i rajsnąć im, tym dla nas najdroższym ludziom, chociaż jaki bukitek blumów, tytka konfektów i pokwanskać się endlich tam, kaj na nos naisto nie poradzą się zawdy doczkać. Kaj zawdy jest dla nas plac przy stole, kaj zawdy nam, choby my byli najsroksze gizdy, kaj zawdy nam pszają. Tam trzeba ten kusik na te posmorszczane od roboty ręce dać, pięknie i szykownie podziękować za ta utropa, za te starani bez sołki żywot. I nie godejcie mi sam głupielokowato, co przy tym waszym cołkim tyraniu za złociokoma mogę być knap ze czasem i że można zaboczyć, przepomnieć łoty, jego nos na ten świat wykludziła i blank tak poprawdzie na ludzi wyrychtowała, oby ona miała już swój spokojny plac na cmentarzu. Teczko chwiejno tropił, co by już zaś te dioseckie Angliebery tego gryfnego święta nie zwekslowali, bo Amerykanie fajrują ten dzień 2 tygodnie skorzy nos. Nie żykna, co by nie było na mnie i że bez te ostatnie lata pozornie kukołżech gadców zazierał na ten pana Bushowy i tegoski Obamowy światek, na tych Obamowych i pana Bushowych kowbojów i naszych samtejszych uczydubskich politykerów, co by my też nie było tam u nas, niechaj z tymi Walentynkowa, Halloweenem, jakimś świętym Patrykiem, innymi jeszcze tam głupotami. No toż podwiedź co, wszystkie te roski we 26 maja trafiamy się u naszych mamulek i nie ma pomboczku zmienił się. O mamulkach rozprawiał Eugen Spnioku.